Геннади Барцыц Аԥсни уи анҭыҵи ибзианы еицырдыруа сахьаҭыхҩуп. Иара иԥҵамҭақәа изныкымкәа аҭааҩцәа ирбартә аҭагылазаашьа роухьеит Париж, Вена, Ниу-Иорк уҳәа атәым ҳәынҭқаррақәа жәпак рҟны. 1994 шықәса рзы Аԥснытәиааи СССР Иреиҳаӡоу Асовет ақәҵарала Геннади Барцыц Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Аамҭак азы иара Шилов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә галереиа аиҳабыс дыҟан. Уажәы Аԥсны имҩаԥиго ацәыргақәҵа аиҿкаара хықәкыс иамоуп аҿар еиҳаракгьы аруаа аҟазара абзиабара рылааӡара. По возможности встретиться с небольшим количеством работ в гарнизонах с военнослужащими. Ибо они находятся в таких условиях, когда они не смогут каждый день пойти, сходить на выставку, познакомиться с художниками и так далее. Это, надеюсь, послужит тому, это общение с солдатиками послужит, ну, как скажем, образовательному моменту, с одной стороны, с другой стороны, и эстетическому воспитанию личного состава. Аҟаза иҭыхымҭақәа ирыхәаԥшны ирбеит афицарцәа, акурсантцәа, асолдаҭцәа, дара зааҭгылон иргәаԥхаз асахьақәа рҭоурых. Убас иалыркааз ируакын Николаи Аҩбатәи имшын ӷбала Гагра данӡхыҵыз атәы узырбо аԥҵамҭа. Рызегь бзиоуп, рызегь сгәаԥхеит, асахьақәа даараӡа ибзианы иҭыхуп, иубоит, ианыԥшуеит абра аус адулара, имаҷымкәа аус адулараны иҟоуп абра. Аха зегь реиҳа иалкааны исгәаԥхаз акартина абри ауп. Ара ианыԥшуеит ажәытә Гагра, ажәытәан ауаа рынхара, рынҵыра, рныҟәара, амшынла рныҟәара, аӷба ақәтәара, иҟаз зегьы ҳнарбоит абри акартина. Асахьаҭыхҩы Геннади Барцыц атәылахьчара аминистрра аҟны еиҿкаау иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа аартуп арҭ амшқәа рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.